Ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭа амҩаду хада лашарада иҟоуп. Аиашазы, уи иахҟьаны уахынла амашәырқәа рацәаны иҟалоит. Убри аҟнытә аҳәынҭқар ари аганахьала шьаҿа-шьаҿала аусурақәа рымҩаԥгара иаҿуп. Уажәазы Аҟәа — Егры амҩа арлашаразы апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны, Аӡҩыбжьа ақыҭа инаркны Лабранӡа амҩаду арлашаразы аусурақәа хацыркуп. Аусурақәа нарыгӡоит амуниципалтә унитартә наплакы «Амшын еиқәафымцамч» аусзуҩцәа. Алашарбагақәа ахькнарҳау ашьаҟақәа ҿарҵахьеит. Урҭ иаарласны Аԥсныҟа иааргараны иҟоуп. Уажәазы аусзуҩцәа ашьаҟақәа ахьықәыргылахо аҭарҭәара иаҿуп. Актәи етап аҿы иаҵанакуеит Аӡҩыбжьа инаркны Лабранӡа ашьаҟақәа ргыланы, алашарбагақәа кнаҳара. Анаҩстәи етап аҟны иҟалоит Аҟәа инаркны араанӡа, анаҩсан Лабрантәи Ингәырынӡа ҳәа аус ҳгәы иҭоуп. Аусурақәа цанаҵы, еиԥҟьара анаҟало, абри атрансформатор анаҿаҳкуа аамҭа азыҳәан уи сааҭбжак аҟара акәхоит. Нас акыр аамҭа алашарада инҳажьӡом ауаажәлар. Аӡҩыбжьа ақыҭа инаркны Лабранӡа иргылахоит 600 шьаҟа рҟынӡа, иааидкыланы 1200 рҟынӡа ашьаҟақәа ҿаҵоуп. Урҭ жьы ақәцаӡом, рхархәара акыр шықәса инеиуеит ҳәа азгәеиҭеит амуниципалтә унитартә наплакы «Амшын еиқәафымцамч» анџьныр хада ихаҭыԥуаҩ Саид Блабба. «Амшын еиқәафымцамч» аусзуҩцәа аусурақәа рынагӡараҿы ирԥылоит имаҷымкәа ауадаҩрақәа, рхы иадырхәо атехника лассы-лассы ибжьысуеит. Ҳәарада, уи акыр еиҵанархоит. Аусураҟны уадаҩрас иҳамоу аԥхьа инаргылан атехника маҷк цәгьаны аус ауеит, адгьыл нас ҿыпуеит, иазыцәгьоуп аҭыгара, аха иазаҳаӡбеит, абур ҳәа ҳзышьҭоу иазаҳаӡбеит. Убризы аконструкциа анышә аҿыпра ннакыланы иҭнагартә еиԥш, убри ала ҳаҿуп. Анаҩсан абаарақәа ахьыҟоу аӡы халоит, аӡы анхалалак аҭарҭәарақәа цәгьахоит. Атехника адагьы, нас, ажәлар, нас, ҳауаажәлар, нас, ари аус дара ишрызку аҟара еилыркаауеит. Иахьынӡарылшо иҳадгыларц ауп, аха азҵаарақәа ахьцәырҵуагьы ыҟоуп. Аҭыԥ алхраҟын ара иахәҭоуп, ара иахәҭаӡам ҳәа, нас, ианҳамаркуа ыҟоуп, аха уи, нас, иреилыркааны, апроект ишану, ишаҳәо ала абыс аргылара ҳаҿуп. Арлашаратә усмҩаԥгатәқәа рзы апроект актәи ахәҭа ахыркәшара азгәаҭоуп ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа, аха аусурақәа зегьы рынагӡара иахьымӡар, иааиуа ашықәс раԥхьатәи амза анҵәамҭахь инахоит. Ҳтәыла асоциал-економикатә ҿиаразы Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо ацхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҟәа — Егры амҩа арлашаразы апроект аҩбатәи ахәҭагьы хацыркхоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.